Hello Mising réngam appíng kumríksudung, Doley Brother YouTube channel sopé. So silo gídak doltopé, so dolto nolum dolto majo léngkanam system oi, so nolu video dém continue skip mapé katulang. Jodi video kapang mane like, comment and share, subscribe la kai karuna bell icon press kori dilang, supak video dém arombo laboi. Supak gate dok ipétagun, sé main gate dé arang olok yaram gate dé. Guys, supak ngolu arang olok ya, arang olok ya ngel kumpoyé, kumgel kan drone shot ko léngkanam system oi, so nolu video continue katutok. Arang olok ya, so arang olok camera allow ma, so guys. Guys, supak arang olok kumgel pagel gelen takubang, so ajo gígel so nolum drone shot dém léngkanné. So lampo sopé sompira akodol kopé ajo nolum. So arang olok gíyé, agote ajino guna oyo guna arki Ujjwal bí gída. Ko wam bo nang mane bostu dé. Guys, dekko bandor, nolu bandor ém kalang, sé dol sop gílang deng negerting. Ibo dol sop so nolu dekko bandor kapayé. Guys, supak bandor gírísém donam bosongko bipoyé, so nolu katílutok kapbiyé jin. Guys, silok video sawang abai, so nolu video dém katum like, comment and share, subscribe lang kaikkan bell icon press kori dilang, supak video dém sawang somapto pam namar, so nolu mane aru notun notun video panam lang channel subscribe bilang, supak video dém somapto lablang.